Ыс көбүөргэ таҕыстылар Дьулустаан Андреев 96 сыллаах төрүөх, республика 19 сыллаах 37, 25 сыллаах 19 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, Ис дьыала миниистирин 18 сыллаах 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 17 сыллаах 37 киһиттэн боруонса призера, бу түһүлгэ былырыыҥҥы 26 киһиттэн призера, АЛРОСА компания 19 сыллаах бастакы кубогын чөмпүйүөнэ уонна абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ. Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера. Утарсааччыта Уус Алдантан Дмитрий Гаврильев. Аал көбүөргэ ыҥырыллаллар Арыйаан Ноев Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум уонна Чурапчыттан Геннадий Попов бирииһин призера, Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин чөмпүйүөнэ, Уус Алдаҥҥа Халдеев бирииһин кыайыылааҕа, Чурапчыга Чакыр таас хапсаҕайын 101 киһиттэн үрүҥ, 101 сыллаах үрүҥ көмүс призера Анатолий Сивцев тахха турар. Өссө биирдэ Арыйаан Ноев ыҥырыллар. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Чурапчы бөҕөһө Анатолий Сивцев быһа кыайыыны итиһэр. Үс кэмэргэ икки көрүҥ маастара Дьулустаан Андреев кыайыыны итистэ. Акадий, манна ким кыайбытай? Кыһыл муннуктан Александр Пашинскай Хаканефтегаз бөҕөһө кыайда. А көбүөргэ Афанасий Собакин Таатта, Петр Сивцев Уус Алдан таҕыстылар. Оттон бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Евгений Мосов Ил Дархан управлениетыгар управлениетын бөҕөһө уонна Александр Алексеев Бүлүүтээҕи баһаарынай охрана Андриан Матвеев, Иван Душуалов бэлэмнэнэллэр. Үс көбөргө киирэллэр Степан Тобонов Ньурба уонна Россия аҕа спордун маастара Евгений Алексеев Уус Алдан улууһа. Бэлэмнэнэллэр Михаил Савин, Михаил Гоголев ыарахан ыйааһыннаах Судаарыстыбаннай комитет бөҕөстөрө үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Михаил Савин, Михаил Гоголев. Евгений Алексеев Хаҥалас хапсаҕайын 21 сүүрбэ кыһыллардаах абсолютнай чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ Евгений Евгений Мосов уонна Александр Алексеев бу көбүөргэ тусталлар. Афанасий Савин Таатта спортивнай дьиэ кэргэн төрөөбүтэ, бииргэ төрөөбүтэ Уйбаан Собакин хапсаайга хакими спордун маастара, Петр Сивцев Уус Алдан улууһа. Евгений Алексеев аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕай республиката турнирга икки сылын субуруччу Аар Дархан аатын ылла. Хобу саалаҕа ааспыт нэдиэлэҕэ Дальний Восток федеральнай округар көҥүл тустууга боруонса мэдээли кэппитэ. Хапсыһыыны Таатта бөҕөһө Афанасий Собакин кыайда. Хас ыйааһын аайы иккитэ кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туоруур. Афанасий Чириков. Аграрно-технологическай университет Юрий Саабылскай Томпо ыҥырыллаллар, Тимур Николаев, Уйбаан Барыыһап бэлэмнэнэллэр. Ыстапаан Тобоонов Ньурба уонна Евгений Алексеев икки тустуу маастара республика абсолютнай чемпиона А көбүргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Томпо Боотура Юрий Заболоцкай. Аҥырыллаллар Россия спордун маастара Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Уйбаан Барыыһап Мэҥэ Хаҥалас. Икки тустуу маастара Денис Сивцев Хаҥалас Бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 95 килэлээх эр дьоннор А көбүөргэ Артем Сивцев, Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Евгений Мосов, оттон ыс көбүөргэ Евгений Алексеев. Инньэ гынан Евгенийдэр күннээтилэр. Ол кэмҥэ бэрт түргэн кыайыыны Кыһыл муннуктан Россия спордун маастара быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү ситистэ. Денис Сивцев бэрт кииргэ ынньанна. Аа көбүөргэ ыҥырыллаллары 95 килэлээх эр дьоннор 14 буолан саҕалаабыттарыгар Артем Сивцев Уус Алдан уонна Дьааҥыттан Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Попов, Станислав Степанов, Игнат Прохоров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Андриан Матвеев, Хаҥалас баһаарынай охраната, Иван Тужиалов, судебнай пристав Александр Аринкин, Владимир Солдатов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ хаҥа ыйааһын хаҕаланар. Үс көбүөргэ 95 килэни аһарыктыыр ыарахан ыйааһыннаах Судаарыстыбаннай комитет бөҕөстөрө Михаил Савин уонна Михаил Гоголев ыҥырыллаллары Леонид Попов, Александр Кривошапкин бэлэмнэнэллэр. Бэрт түргэн кыайыыны Верхоянскайтан Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Попов ситистэ. 95 киилэҕэ иккис кыайыыта. Ыҥырыллаллар Станислав Степанов Горнай уонна Мэҥэ Хаҥаластан Саха Республикатын атах оонньуутугар спордун маастара Игнат Прохоров. Роман Цыпандин республиката турнирын призера. Алексей Кирилл приготовится Алексею Кириллину, Никите Валееву. Үс көбүөргэ мас тардыһыытыгар успуорт маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ, ол иннинэ призера Уус Алдан баһаана хараныттан Михаил Гоголев күөх муннуктан Амматааҕы биир идэлээҕэ Михаил Савины кытта хапсыһары. Михаил Гоголев былырыыҥҥы түһүлгэҕэ 26 киһиттэн бастаабыта, ол иннинэ боруонса мэдээллээх. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Андриан Матвеев, Иван Дужуалов хапсыһыыларыгар бүтэһик хамсаныытын телевизорга көрөллөр, Александр Аринкин, Владимир Солдатов бэлэмнэнэллэр. Горнайтан Станислав Степанов уонна Мэҥэ Хаҥаластан Хаҥалас Чаппаайытын төрүттээх оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Мэҥэ Хаҥаласка Роман Сапандин республикатааҕы турнирыгар миэстэлэспит Игнат Прохоров хапсыһар. Андриан Матвеев Хаҥалас, Иван Дружалов судебнай приставтар хамсаныылара телевизия көрөллөр. Ол кэмҥэ Аа көбүөргэ кыайары түстэ. Атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Игнат Прохоров Хаҥалас. Алексей Кириллин Сунтар уонна Саха Республикатын спордун маастара Никита Валеев аграрно-техническэй университет А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Ариан Гоголев, Павел Николаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Андриан Матвеев Хаҥалас баһаарынай хараарыта. Александр Аринкин Дьокуускай саллаах быһыыга-майгыга кэмитиэтэ, Владимир Солдатов Хаҥалас баһаарынай харааната киирэллэр. Тимур Васильев, Дьулустан Сыроватскай бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан мас тардыһыытыгар Саха сирин спордун маастара республика хапсаҕайга 14 сыллаах чемпионатын 90 киилэҕэ сүүрбэҕис киһиттэн боруонса призера, бырааттыы аҕабыһыннар республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ Роман Цыпандин республикатааҕы турнирын боруонса призера, бу түһүлгэ сүүрбэ сыллаах аан бастакы турнирын 23 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Александр Аринкин кыайыыны ситистэ. Аҕырыллаллар Тимур Васильев Турба, Владимир Ефремов республикатааҕы турнирын призера, Дьулустан Сыроватскай Уус Алдан баһааны охранатын байыастара. Бэлэмнэнэллэр ОБЖ эр дьонноро 85 киилэҕэ Яков Татаринов, Алексей Николаев. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда бу түһүлгэ чемпиона уонна призера, мас тардыһыытыгар Саха сирин спордун маастара Михаил Гоголев Уус Алдан баһаана хараныта. Аа көбүөргэ кыайыыны ситистэ күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, аан дойду кумахха тустуутун үрүҥ көмүс призера Никита Валеев, Аграрно-технологическай университет. Аа көбүөргэ киирэллэр хапсаҕайга Саха спордун маастара Ариан Гоголев, Нам, атах оонньуутугар Саха спордун маастара Павел Николаев, Кэбээйи, Кирилл Яковлев, Максим Лобков бэлэмнэнэллэр. Аал көбүөргэ кыһыл муннуктан Ариан Гоголев Бүлүү тоҕуһугар ыытыллыбыт Быыбар Быкалыырап республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона уонна Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Быыбар Быкалыырап бирииһин икки төгүллээх призера, Буучугурас бирииһин призера Павел Николаев Кэбээйи Мукучута. Ол кэмҥэ ыт көбүөргэ эр дьоннор ыарахан ыйааһыннарыгар уоннар Тааттаттан баһаана охрана байыаһа Хакайрын спордун маастара, республика призера Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона Юрий Күөх муннуктан Дьулустан Ноговицын Дьокуускай кыайда. Көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Парников Горнай баһаарынай сулууспата, Айсен Кириллин быыһыыр сулууспа, Дохсун Баишев Борис Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Эдуард Чурапчы, Максим Заборовскай, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Михаил Дедюкин, Дьөгүөр Сутаков. Алексей Паняков Горнай баһаарынай сулууспата, Айсен Кириллин быыһыыр сулууспа. Ол кэмҥэ Эдуард Максим Заборовскай Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Хапсыыны кыайда А көмөргө күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара республика Чөмпүйэни көтөҕөллөөх призера Айаал Уйбунов ис дьыала министиэристибэтэ. Вячеслав Баишев Амма баһаарынай сулууспата, Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспата ыҥырыллаллар. Егор Пермяков, Эрнис Уйбунов бэлэмнэнэллэр. Чахчы да Алексей Парников кыайыыста Быковергэ Дохсун Баишев Уус Алдан Борис Уйбунов эмиэ Уус Алдан баһаарынай сулууспатын бөҕөстөрө Быковергэ таххаллар. Александр Семенщиков, Антон Яковлев бэлэмнэнэллэр. Аал көбүөргэ Вячеслав Баишев Үүт турнир боруонса призера Кыһыл муннуктан уонна Күөх муннуктан Петр Барашков киирдилэри. Петр Барашков Мега Хаҥалас улууһа былырыыҥҥы иккис турнир 80 килэҕэ 16 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Иннокентий Халдеев 101 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера Петр Барашков. Ким кыайда? Күөх муннуктан Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас кыайда. Былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призера уонна Иннокентий Халдеев бирииһин боруонса призера. Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥалас, Эрнис Уйбунов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Баһаана сулууспа байыастара Кыһыл муннуктан Егор Пермяков былырыыҥҥы түһүлгэ 80 килэҕэ 16 киһиттэн боруонса призера Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай хараната уонна Хаҥаластан Эрнис Уйбанов эмиэ баһаарынай хараана байыаһа. Көбүөргэ кыайыыны түстэ былырыыҥҥы түһүлгэ призера Егор Пермяков Мэҥэ Хаҥалас баһаана сулууспата. Ыҥырыллаллары Эдуард Павлов биир хапсыыны кыайда Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Максим Заборовскай. Михаил Дедюкин спорт маастара Таатта, Егор Сутаков Амма ыскөбүөргэ ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр ыскөбүөргэ 90 килилээх ветераннар Сергей Захаров, Христофор Христофоров. Эдуард Павлов ис дьыала министиэристибэтэ Мичил Бөтүрүөп Горнайдааҕы баһаарынай охрана байыаһа киирдилэр. Прокопий Петров, Павел Амосов бэлэмнэнэллэр. Ыскэбэргэ республика чемпионэ уонна Амма Амматтан Егор Сутаков Хаҥалас хапсаҕайын 21 киһитин үрүҥ көмүс призера, хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын, Эҥсиэлэ хапсаҕайын Николай Давыдов бириистэрин призера, ис дьыала миниистирин түһүлгэтин боруонса призера Дьөгүөр Сутаков күөх муннук. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Барыыс Уйбанов 85 килэ бөҕөһө. Аҥырыллаллар успуорт маастара Александр Семейщиков Хаха Иһиллик көтөҕүллээх призера, Өймөкөөн ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт, Антон Яковлев Бүлүү баһаарынай харарыта, Александр Пинигин, Валентин Ноев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны күөх муннуктан Горнайдааҕы баһаана хараана байыһа Мисил Бөтүрүөп кыайда. Аҥыраллар Арассыыйа саха спордун маастара Прокопий Петров уонна Павел Аммосов Уус Алдан баһаана хараната. Бэрт кииргэ Мэҥэ Хаҥалас Ааннайа Николай Попов сынньанар. Аа көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 85 килэлээх эр дьоҥҥо үһүс эргииргэ Денис Сивцев, Көстөкүүн Уоһукап. Прокопий Петров, Кыһыл Муннук уонна Павел Аммосов Уус Алдан баһаана хараана. Аҕыйах хонуктааҕыта Прокопий Петров Хаҥалас хапсаҕайын ыйааһыныгар сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ буолла. Ол иннинэ икки төгүллүөх абсолютно чемпион үрдүк аатын сылдьыбыта. Хапс бэрт түргэн кыайыыны түстэ Саха Республикатын успуордун маастара Александр Семейщиков Өймөкөөн. Александр Пинигин Дьокуускай, Валентин Ис дьыала министиэристибэтэ ыҥырыллаллар, Дьөгүөр Бөтүрүөп, Игорь Сапронеев бэлэмнэнэллэр. Былырыыҥҥы түһүлгэҕэ Прокопий Петров 80 килэҕэ 16 киһиттэн чемпионнээбитэ. Манчаары Баһылай икки төгүллээх призера, өрөспүүбүлүкэ икки тыһыынча сэттэ сыллаах абсолютнай чемпиона. Юра. Күөх муннуктан Кыһыл муннуктан Михаил Дедюкин успуорт маастара Таатта кыайда Ыскэбиэргэ. Ыскэбиэргэ киирдилэр 90 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар успуорт маастардара Сергей Захаров, Христофор Христофоров, Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта уолаттара Уйбаан Киргиэлийэп, Николай Колодезников бэлэмнэнэллэр. Ааҕа Аа көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Россия АХН спортун маастара Прокопий Петров Уксин. Бу эргииргэ Николай Попов Мэҥэ Хаҥаластан сынньанна. Аа көбүөргэ киирэллэр үүт баҕас бөҕө саҕалаабыт 85 киилэлээх эр дьонноругар үһүс эргиир саҕаланар. Россия АХН спортун маастара Денис Сивцев Хаҥалас, Көстөкүүн Уоһукап Өлүөхүмэ, Сопрун Сопрунов, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Мэҥэ Хаҥаластан уонна Тааттаттан успуорт маастардара Сергей Захаров, Христофор Христофоров күөн көрсөллөр. Көстөкүүн Уоһукап Өлүөхүмэ Аа көбүөргэ күөх муннуктан ыҥырыллар Көстөкүүн Уоһукап. Кинини Россия хакерын спордун маастара Денис Сивцев Хаҥаластан кэтэһэн турар. Көстөкүүн Уоһукап киирдэ. Сопуруон Сопуруонап, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Сергей Захаров уонна Христофор Христофоров 2021 сылга Бэдьигэстээх ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 ыспартакыйаадатыгар Алексей Некрасов, Тимофей Дьяконов кэнниттэн иккиэн үһүс миэстэни ылан пьедесталга кэккэлэһэн туран Манчаары Баһылай 21 патриаратын боруонса мэдээлин кэппиттэрэ. Дьэ билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта утарыта көрсөллөр. Сергей Захаров былырыыҥҥы түһүлгэҕэ үһүс миэстэни ылбыта. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Ис дьыала министиэристибэтиттэн Валентин Ноев. Аҥырыллаллар Дьөгүөр Бөтүрүөп Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэтэ уонна бу түһүлгэ 120-121 сыллардаах абсолютнай чемпиона Игорь Сафронеев Нам баһаарынай охраната Россия хакейын спордун маастара Айаал Анисимов, Архан Максимов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Христофор Христофоров, өрөспүүбүлүкэ 101 сыллаах чемпиона. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Россия хакерын спордун маастара Денис Сивцев Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Россия хакерын спордун маастара Сопрон Сопронов Мега Хаҥалас, Александр Винокуров Мега Хаҥалас, Айсен Копырин, Никита Никитин бэлэмнэнэллэр. Дьөгүөр Бөтүрүөп Дьокуускай, Игорь Сапронеев Нам киирдилэр. Аал көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан икки тустуу маастара Сопрон Сопронов Мэҥэ-Хаҥалас улууһа. Айсен Копырин көҥүл тустууга Россия спордун маастара Уус Алдан, Никита Никитин Верхоянскай ыҥырыллаллар. Петр Алексеев, Айаан Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Уйбаан Киргиэлэйэп, Томпоттон Николай Колодезников көрсөллөр. Бүөтүр Бахомов, Дмитрий Шаверин бэлэмнэнэллэр. Дьөгүөрүөп Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Саха государственнай Университет хапсаҕайга түһүлгэтин призера, Таатта Дэбдиккэтигэр Владимир Андросов республикатааҕы турнирын призера Игорь Сафронеев бу түһүлгэ сүүрбэ сүүрбэ биир сыллардаах хобуруччу абсолютнай чемпиона, Россия хакерын спордун маастара. Алта ыйааһыҥҥа кыайыылаахтары быһааран баран, бүгүн ыарахан ыйааһыннарга ыйааһыҥҥа аат дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Эттуон 85 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга. Аат Дархан аатын бөҕөскө 5000 оккубайдаах сертификат туттарыллыа. Икки төгүллээх 120-121 сыллардаах абсолютнай чемпион Игорь Сапронеев бу көбүөргэ күөх муннуктан туста сылдьар. Хапсыһыыны успуорт маастара. Иван Григорьев Үөһээ Бүлүү кыайда. Ыскабергэ ыҥырыллаллар Петр Пахомов Горнай уонна Россия Академия спордун маастара Дмитрий Шаверин орто Халыма, Иван Сильвестров, Клим Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Шаверин аҕа кыһыллаах төрүөх инньэ гынан быйыл эрэ ветераннарга көстө. Бастакы түһүлгэтэ Хаҥалас хапсаҕайыгар чемпион үрдүк аатын ылбыта 90 килэлэргэ, онтон эр дьоннору кытта эрийсэн абсолютнайга Евгений Алексеев кэнниттэн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта Дмитрий Шадрин. Бэрт түргэн кыһыны тистэ Россия Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Шадрин орто халым улууһа. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Уйбаан Сильвестров Мега-Хаҥалас, Килим Уйбунов Бүлүү, Ньургун Убаров, Николай Сопронов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда бу түһүлгэ 2021 сыллардаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, икки тустуу маастара Игорь Сапронеев Нам баһаана хараната. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Россия Академия спордун маастара Айал Анисимов Чурапчы баһаана хараната, Аркам Максимов Дьокуускай баһаана хараната, Николай Матаннанов, Альберт Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Россия спортун маастара Айсен Копырин Уус Алдан улууһа А көбүөргэ 85 килийаһын. Аҕыраллаллар Петр Алексеев Горнай уонна Ньурбаттан республика 2021 сыллаах боруонса призера Геннадий Попов республикатаа турнирын 21 сыллаах призера Аян Петров. Николай Исаков приготовится Николаю Исакову Сосу Тараяну. Бу көбүөргэ Россия хакерын спордун маастара Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын киллээччитэ билигин Чурапчы Пахана кыраанатын байыһа Айаал Анисимов. Бу саалаҕа ис дьыала министригэр Ыйааһыныгар 118 киһиттэн үһүс, 15 сыллаахха 104 киһиттэн чемпион буолбута. Өрөспүүбүлүкэ 16 сыллаах 56 киһиттэн боруонса призера, Чакыр таас хапсаҕайын чемпиона. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара Клим Уйбунов Бүлүү Бөтүҥэ. Аҥырыллаллар Ньургун Убаров Хаҥалас, Николай Супрунов Дьокуускай. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таххан иһэр ааспыт сайын Горнайга ыытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ветераннарга мас тардыһыытыгар чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга Петр Ильич Алексеев бирииһигэр чемпионат призера Ньургун Уваров Хаҥалас, кинини утары Дьокуускайтан Николай Сопрунов киирэр. Бэлэмнэнэллэр 90 киилэн аһылыктыыр ыарахан ыйааһыннаах ветераннар Федор Охлопков, Александр Урумин. Николай Сопронов Дьокуускайга ыҥырыллар. Николай Сопронов 90 килэлээх ытыктабыла ветеран үс көбүөргэ бу көбүөр үс көбүөргэ күөх муннуктан ыҥырыллаҕын. Кыһыл муннуктан Манчаары Баһылай 21 патриотын бас тардыһыытыгар чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга республика призера Ньургун Уваров Хаҥалас таххан турар. Өссө биирдэ Николай Сопронов Дьокуускайга ыҥырыллар 90 килэлээх ветеран. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн успуорт маастара Үс көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтарга иккис эргиир хаҕаланар ветераннарга аҕыраллар Федор Охлопков, Мэҥэ Хаҥалас, Александр Урумин, Нам улууһа. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Арассыыйа хапсаҕай спортун маастара Айал Анисимов Чурапчы. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Петр Алексеев Горнай. На ковер А приглашается Николай Исаков Хангалас Кулус и Сосо Тараян Хабаровск. Былатыан Саабынап Альберт Николаев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Николай Матаннанов, Саханефтегаз, Альберт Васильев Горнай баһана хараната, Егор Корякин, Любомир Комподоев бэлэмнэнэллэр. Оттон үс көбүөргэ киирдилэр Федор Хлопков Мэҥэ Хаҥалас уонна былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Александр Румин Нам улууһа. Александр Устинов, Василий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Бары болҕомто А көбүөргэ Хаҥаластан Николай Исаков бу түһүлгэҕэ аҕыйах хонуктаах ытыллыбыт Дальний Восток федеральнай округар көҥүл тустууга Хабаровскайтан туста кэлэн баран хаалбыт Сосо Тараян Хабаровскайга Эрбэйэ Хабаров бүтүн Россия турнирын призера уонна Россия үтүөлээх тренерэ Алексей Ковалев бүтүн Россия турнирын призера Сосо Тараян күөх муннуктан тустар көрөн кэбиһиҥ. Спорт маастарыгар кандидат көҥүл тустууга. Мээнэ киһи Ерофей Хабаров бирииһигэр, Алексей Ковалев бирииһигэр миэстэлэспэт бүтүн Россия турнирга. Арай Сосо Тараян миэстэлэһэн бу түһүлгэҕэ кэлэн Дальний Восток федеральнай округар Хабаровск чиэһин көмүскээн баран Хака хапсаҕайыгар кыттаары хаалан киирсэ сылдьар. Утарсааччыта Хаҥаластан Николай Исаков. Бу көбүөргэ Айпатаннаанап, Хака нефтегаз уонна Альберт Васильев Горнай баһана хараната. Оттон үс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар Федор Хлопков уонна Александр Урумин киирсэ сылдьаллар. Александр Урумин саамай бүтэһик улахан ситиһиитэ аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсайыгар алтыс төгүлүн чемпионнаата. Манчаары Баһылай икки төгүллээх чемпиона, биир төгүллээх призера, өрөспүүбүлүкэ бэс чемпиона, кубок хаһаайына түөрт төгүллээх призера, Владимир Андросов бирииһин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, Николай Давыдов бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Геннадий Попов бирииһин абсолютнай чемпиона, Роман Сыпандьев бирииһин абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар биэс төгүллээх чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕайын түөрт төгүллээх чемпиона уонна абсолютнай чемпиона, Халдеев бирииһин түөрт төгүллээх чемпиона уонна икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Александр Урумин. Сосо Тарайаан Хабаровскайтан кэлбит ыалдьыппыт кыайыыны ситиһэн, икки кыайыылаах биир хотторуулаах халгайанныыр. Түһүлгэ таҕыстылар Былатыан Саабынап Үөһээ Бүлүү, Альберт Николаев Ньурба. Ол кэмҥэ Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Николай Матаннанов, Саха нефтегаз. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Аха аатырбыт хапсаҕайдьыта спорт маастара Александр Урумин Нам улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Егор Корякин Амма баһааннай улууспата, Любомир Хомпотуоев Ис дьыала министиэристибэтэ, Давыд Колесов. Хусайын Музафаров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ киирэллэр успуорт маастардара Александр Устинов, Василий Винокуров. Владлен Кисляхов бэргииргэ сынньанар, бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннору Уйбаан Алексеев, приготовиться Иван Алексееву, Андрею Аронову ковер ыс. Иван Алексеев, Андрей Аронов приготовиться ковер ыс. Акаатырбыт хапсаҕайдьыта Балатыан Саабынап кыһыл муннуктан Ньурба уола Альберт Николаевы кытта хапсыһар. Ытыктабыллаах маастар Итин таһынан Манчаары Баһылай боруонса призера. Аҕыйах хонуктааҕыта Василий Винокуров Хаҥалас хапсаҕайыгар бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта. Күөх муннуктан Ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Любомир Хомпутуойап кыайда. Аҥырыллаллар Саха сирин спордун маастара Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай хараната, Кусаин Музафаров Уус Алдан баһаарынай хараната. Бэлэмнэниллэр бу көбүөргэ ветераннары Аркадий Потапов, Гаврил Александров 90 килэлээх Кэмитиэт бөҕөстөрө Аал көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Былатыан Саабынап Үөһээ Бүлүү улууһа 85 килийаһын. Василий Сергин Бүлүү университет, Анатолий Сивцев Чурапчы ыҥырыллаллар. Алексей Уваровскай, Афанасий Собакин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан өрөспүүбүлүкэ призера Манчаары Спартакиадатын призера, аҕыйах хонуктаата Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера Василий Винокуров Дьокуускай. Бэрт түргэн кыайыыны бу көбүөргэ ситистэ Аҕа спордун маастара Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай улууспата. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 90 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар кэмитиэт бөҕөстөрө Аркадий Потапов ис дьыала министиэристибэтэ, Гаврил Александров Амма баһаарынай охраната, Альберт Данилов, Егор Винокуров бэлэмнэнэллэр. На ковер ыс приглашается барс Борцы мужчины тяжеловесы Иван Алексеев Блюйск, мастер спорта Российской Федерации Андрей Аронов АГАТУ, Аграрно-технологический университет, Эрчим Максимов, Ува Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Өссө төгүлүҥ Гаврил Александров, Амма. Б көбүөргэ. Гаврил Александров, Амма. На ковре С победу одержал Андрей Аронов, Агату. Приглашается Эрчим Максимов, Усть-Алдан, Увар Тимофеев, Верхневилюйск. На ковре А победу одержал Василий Сергин, Вилюйск, СВФУ. Приглашается Алексей Уваровский, Кобяйский район, Афанасий Собянин, Дата. Бу көбүөргэ ыраас киэни итистэ Аркадий Потапов, МВД. Ыҥырыллаллар Альберт Данилов, Ньурба, Егор Винокуров, Росгвардия. Бу көбүөргэ иккистээн ыҥырыллаллар Альберт Данилов, Ньурба, Егор Винокуров, Росгвардия. А көбүөргэ кыайыыны ситистэ Алексей Уваровскай, Кэбээйи. Ыҥырыллаллар Петр Сивцев, Уус Алдан, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. Аал көбүөргэ Петр Сивцев Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүүттэн Россия спордун маастара аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турниры 85 киилэҕэ 38 киһиттэн чемпиона буолан сааннан уонна убаһаннан наҕарааламмыт Тимур Николаев киирдэ. Көҥүл тустууга Дмитрий Коркин норуот рекорднаах турнирын икки төгүллээх боруонса призера, Саха Республикатын үс төгүллээх призера уонна Индия судаарыстыбатын Пуна куоратын мэрин норуот рекорднаах турнирын чемпиона Тимур Николаев күөх муннук. Бу көбүөргэ Ньурба баһаарынай хараанатын бөҕөһө республика 15 сыллаах үрүҥ көмүс призера бу түһүлгэ 2 сүүс баллаах бастакы турнирын үрүҥ көмүс призера успуорт маастара Альберт Данилов Росгвардия бөҕөһө көҥүл тустууга Россия Муай-тайга Россия хапсаҕайга хакайын спортун маастара Егор Винокуровы кытта киирсэри Давыд Иванов, Егор Кучуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ эрчимнээх эдэр саас Эрчим Максимов Уус Алдан аҕа аатырбыт бөҕөһө Россия хакайын спортун маастара Увар Тимофеевы кытта киирсэр Дмитрий Некруков, Никита Хабаров бэлэмнэнэллэр. Кытта Россия уонна Саха спортун маастара Увар Тимофеев. Аҕырыллаллара Дмитрий Нефоруков, Ньурба, Никита Хабаров, Ньурба, Антон Корякин, Эдуард Симов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ күөх муннуктан тустар Росгвардия майора. Егор Винокуров ис дьыала министрин түһүлгэтин үс төгүллээх боруонса призера, Сергей Липу бирииһин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера, Халырмясов бирииһин чөмпүйүөнэ, Роман Сыпаньев бирииһин үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Ол кэмҥэ А уонна Б көбүөрдэргэ кыһыл муннук тустары Петр Сивцев уонна Ким кайда да? Степа ким кайда? Степа. Кыһыл муннуктан Альберт Данилов кыайдылар. Юрий Заболоскай Томпо, Уйбаан Барыыһап Мэҥэ Хаҥалас А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ киирэллэри Давыд Уйбанов Хаҥалас, Егор Кучуров Таатта баһаана араанатын байыастара. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Федор Самсонов Хаҥалас, Василий Афанасьев Ньурба ыарахан ыйааһыннаах ытыктабылла ветераннара. Оттон ыскэбиэргэ Дмитрий Николуков Ньурбаттан өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ көҥүл тустуу уонна хапсаҕайга Никита Хабаровы кытта киирсэр. Юрий Заболоцкай Томпо, Иван Барыһап Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Бэлэмнэнэллэр Артем Сивцев, Игнат Прохоров. Күндү доҕоттор, таһырдьа массыыналар быыстарыгар ньуул биэһэн сиэттэ Лада массыына атын массыына таххарын мэһэйдээн турар үһү. Инньэ гынан баһаалыста көрдөһөллөр, ньуул биэһэн сэттэ нүөмэрдээх Лада массыына суоппара таххан массыынаҕын саҕырытан биэрэргэр. Апоня, кимнээҕий? Доктор, ыскаверка, пожалуйста. Ыскаверка, доктор. Доктор, ыскаверка кэлэргэ көрдөбүт. Быраас, пожалуйста, ыскаверка. Доктор, ыскаверка. Аал көбүөргэ 95 киилэҕэ 16 буолаһаҕалаабыттарыгар Артем Сивцев Уус Алтан уонна атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара хапсаҕайга Роман Сыпандин республикатааҕы турнирын призера Игнат Прохоров киирсэ сылдьаллар. Дьулустан Попов, Арыйаан Гоголев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Давыд Уйбунов Хаҥалас уонна Үүт баһыллааҕы бастакы турнир боруонса призера Егор Кучуров Уус Таатта Таатта киирсэ сылдьаллар. Егор Кучуров ону таһынан Геннадий Попов республикатааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера 19 сыллаах. Бэлэмнэнэллэр Федор Самсонов, Василий Афанасьев. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан бу түһүлгэҕэ боруонса мэдээли кэтэ сылдьыбыт Таатта Уус Тааттатын баһаана хараанатын байыһа Егор Кучуров 90 килилээх ытыктабылла ветеран. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан тустубут атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Игнат Прохоров Мэҥэ Хаҥалас. Аал көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха сирин хапсаҕайга спордун маастардара Дьулустаан Попов Дьааҥы, Арыйаан Гоголев Нам. Приготовиться Никита Валееву, Кирилл Яковлеву ковера. Бу көбүөргэ таҕыстылар Федор Самсонов Хаҥалас, Василий Афанасьев Ньурба баһаарынай ханаантан байыастара Егор Новиков, Валерий Савинов бэлэмнэнэллэр. Буолаттары былырыыҥҥы турнирга Василий Афанасьев бастакыга 11 киһитэ чемпионынан баран былырыын Александр Урумин кэнниттэн иккис миэстэ ылбыта. Федор Самсонов бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлин кэппитэ. Инньэ гынан былырыыҥҥы Боруонса призер Федор Самсонов кыһыл муннук, үрүҥ көмүс призер Василий Афанасьев күөх муннук хапсыһа дьыллар бу көбүөргэ. Үс Кытаат турнирдарын призера Дмитрий Нехруков Өрөспүүбүлүкэ 2021 сыллаах хапсаҕайга Ииппит кыһыллаах хоҥул тустууга чемпиона Никита Хабаровы кытта киирсэри. Кыайыыны тистэ Аҕай спордун маастара Василий Афанасьев Ньурба баһаана хараната. Ол кэмҥэ Аҕа кыайыыны тистэ Аҕай спордун маастара Арыйаан Гоголев быыбар быкылыра бириһин абсолютнай чемпиона Нам улууһа. На ковер А приглашается Никита Валеев, мастер спорта АГАТУ, Кирилл Яковлев, Олекминск. Павел Николаев, Бүөтүр Соловьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда үс көбүөргэ күөх муннуктан Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү баһаарынай ханаатын байыаһа Валерий Тихонов Сунтаар Бэргиргэ сынньанна. Никита Хабаров кыайда. Бу көбүөргэ таҕыстылар Егор Новиков, Мехаҥалас, Валерий Савинов, Үөһээ Бүлүү баһаана араантан байыастара, Валерий Тихонов бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 95 килиэ ыйааһыннаахтар Дмитрий Толкунов, Альберт Нестеров бу көбүөргэ. Бэрт түргэн кыайын тиистэ аан дойду кумахха тустуутун үрүҥ көмүс призера, спорт маастара Никита Валеев, Аграрно-технологическай университет. Аа көбүөргэ ыҥырыллаллар аатырбыт Мукучук Кэбээйи Мукучутун анал оҕус спортивнай оскуолатын атах оонньуутугар тренерэ, атах оонньуутугар Саха спордун маастара Павел Николаев уонна Петр Соловьев аграрно-технологическай университет Сергей Николаев, Сергей Семенов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Манчаары Малай сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга чемпиона Эдуард Максимов Горнай улууһа. Аҥырыллаллар хапсаҕай уонна мас тардыһыы маастара Дьулустаан Андреев Ньурба уонна көҥүл тустуу хапсаҕай маастара Евгений Алексеев Уус Алдан үс көбүөргэ Бэлэмнэнэллэр 95 килэн аһарыктыыр ыарахан ыйааһыннаах кэмитиэт бөҕөстөрө Михаил Савин, Спартак Григорьев. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Егор Новиков Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай охранатын байыһа. 95 килэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө эр дьоннорго ыҥырыллаллар. Дмитрий Михаил Афанасьев Амма баһаарынай сулууспатын байыастара ыҥырыллаллар. Айаал Ойбонов, Петр Парашков бэлэмнэнэллэр. Николай Попов, Мэҥэ-Хаҥалас, Михаил Афанасьев, Амма баһаарынай сулууспалара Аакабирга таҕыстылар. Спартак Григорьев Уус Алдан баһаарынай сулууспата кыайыыны ситистэ. 95 киилэни аһарыктыыр ыарахан ыйааһыннаахтарга. Ыҥырыллаллар. Леонид Попов Таатта хапсаҕайга Сахайын спордун маастара, Михаил Гоголев мас тардыһыытыгар Сахайын спордун маастара Уус Алдан үс көбүөргэ ыҥырыллаллар. Валентин Слепцов, Степан Магдоев бэлэмнэнэллэр. Афанасий Хапсыһыыны Аа көмөргө кыайда Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспатын байыаһа Николай Попов, 80 килэлээх ытыктабыллаах ветеран. Аҥырыллаллар былырыыҥҥы түһүлгэ призердара, успуорт маастара Айаал Уйбунов, ис дьыала министиэристибэтэ Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспата. Дьөгүөр Пермяков, Мисил Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Хапсыаны кыайда күөх муннуктан Михаил Савина Үөһээ Бүлүү баһаарынай сулууспата. Бу көбүөргэ Александр Пашинскай Саханефтегаз бырааһынан уһуллубутунан үс көрүҥ маастара Владимир Федоров быһа кыайыыны этиһэр. Түһүлгэ ыҥырыллаллар Евгений Мосов уонна Александр Аринкин бу көбүөргэ. Евгений Мосов Ил Дархан дьаһалтатыттан сылдьар уонна Александр Аринкин мас тардыытыгар успуорт маастара Дьокуускай ис кутталлаах быһыыга-майгыга анал сулууспа. Андриан Матвеев, Тимур Васильев бэлэмнэнэллэр. Евгений Мосов уонна мас тардыһыы маастара республика хапсаҕайга 14 сыллаах сүүрбэҕис киһиттэн боруонса призера, бырааттын аҕана бириистэрин үрүҥ көмүс призера Роман Сыпандин боруонса призера, үүт баһыллааҕы бу түһүлгэ аан бастакы күрэхтэһиитин 23 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Александр Аринкин Дьокуускай киисэ сылдьаллар бу көбүөргэ. Ол кэмҥэ былырыыҥҥы түһүлгэ 90 килэҕэ 15 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Алайаал Уйбанов уонна былырыыҥҥы түһүлгэ 80 килэҕэ 16 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Петр Барашков А көбүөргэ туста сылдьаллар. Петр Барашков Халдеев бирииһигэр сүүрбэ биир сылга үһүс миэстэлээх. Үс көбүөргэ кытаанах хапсыһыы, Аҕа төрүт оонньуулара хапсаҕай маастара Леонид Попов, мас тардыһыы маастара Михаил Гоголев, Таатта уонна Уус Алдан Баана сулууспатын байыастара үс көбүөргэ көрсө сылдьаллар. Арбитр судьуйа АХР-ын 89 сыллаах абсолютнай чемпиона Вячеслав Константинов Хаҥалас улууһа. Аа кэмэргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Петр Барашков былырыыҥҥы түһүлгэ 80 килэҕэ 16 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Иннокентий Халдеев былырыыҥҥы түһүлгэтин боруонса призера. Мега Хаҥалас улууһа. Аҥарыллаллар Егор Пермяков, Мега Хаҥалас, Михил Петров, Горнай баһаана сулууспатын байыастара, Эдуард Павлов, Прокопий Петров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын призера, Владимир Андросов республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона, Юрий Васильев республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона, Леонид Попов, Таатта баһаарынай охранатын байыаһа. Аҥырыллаллар Валентин Слепцов, Ис дьыала министиэристибэтэ, Степан Мактоев, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспата, Дмитрий Арахлеев, Филипп Антонов бэлэмнэнэллэр. А көмөргө кыһыл муннуктан Егор Пермяков былырыыҥҥы Иккис турниры 80 килэҕэ 16 киһиттэн боруонса призера Мегахан сулуһа уонна Горнайтан Мичил Бөтүрүөп киирсэ сылдьаллар. Кыайыыны тистэ былырыыҥҥы боруонса призер Дьөгүөр Пермяков Мегахаҥалас. Аҥарыллаллар Эдуард Павлов ис дьыала министиэристибэтэ, Прокопий Петров УФСИН Россия хакерын спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ 85 килэлээх эр дьоннор Денис Сипсеп, Сопрун Сопрунов. Хапсыыны кыайда кыһыл мундуктан Ил Дархан управлениетыттан Евгений Мосов. Ыҥырыллаллар Андриан Матвеев Хаҥалас, Тимур Васильев Ньурба баһаарынай сулууспатын байыастара, Александр Алексеев Дьулустаан Сыроватскай бэлэмнэнэллэр. Эдуард Павлов ис дьыала министиэристибэтэ, Прокопий Петров УФСИН үһүс эргиир 11 бөҕүстэн аҕыс буолан хаала сылдьаллар. Кимэнээлгэ Бу көбүөргэ Андриан Матвеев Хаҥалас, Тимур Васильев Ньурба баһаарынай сулууспатын байыастара хапсыһаллар. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Валентин Слепцов ис дьыала министиэристибэтэ. Аҕырыллаллар Дмитрий Арахалеев уонна Филипп Антонов Таатта Амма баһаарынай сулууспатын байыастара иккиэн Саха сирин спордун маастардара. Бэлэмнэнэллэри үс көбүөргэ Марк Барашков, Михаил Дедюкин. Өр кэмнэргэ түһүлгэ элбэхтик көрсүбүт хапсаҕай маастардара Дмитрий Арахлеев Таатта, Филипп Антонов Амма хапсыылара үс көбүөргэ бара турар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Тимур Васильев. Аҥырыллаллар Александр Алексеев Бүлүү, Дьулустаан Сырвааскай Уус Алдан баһаарынай охранатын байыастара. Бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһыннаах кэмитиэт бэтэрээннэрэ Валерий Тихонов Сунтаар, Василий Афанасьев Ньурба бу көбүөргэ. Хапсыны кыайда күөх муннуктан Амма аттааҕа Аха спордун маастара Филипп Антонов. Аал көбүөргэ хапсыны кыайда Россия Аха спордун маастара Прокопий Петров Уксин. Аал көбүөргэ ыҥырыллаллар сүүрбэҕис тоҕус Саҕалаабыт 85 килэлээх эр дьоннорго төрдүс эргиир хаҕыланар. Денис Сивцев Хаҥалас, Сопрун Сопрунов Мэҥэ Хаҥалас иккиэн Россия хакын спордун маастардара Айсен Копырин, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылары 80 килэлээх ытыктылай ветераннары Марк Барашков, Михаил Делюкин, Максим Заборовскай биир кыайбыты кытта тустаары кэтэһэн олорор Мэҥэ Хаҥалас. Бу кэмиэргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Бүлүү баһаана хараартын байыһа Александр Алексеев. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар 90 килэн аһарыктыыр ыарахан ыйааһыннаах кэмитиэт бэтэрээннэрэ Валерий Тихонов Сунтаар, Вася Афанасьев Ньурба баһаарынай сулууспатын байыастара Федор Самсонов, Егор Новиков бэлэмнэнэллэр. Марк Барашков, Михаил Дедюкин биир кыайбыт кырата боруонса медаль кавалера буолуоҕа. Аа көбүөргэ улахан маастардар Россияҕа спордун маастардара Денис Сивцев Хаҥалас, Сопрун Сопрунов Мэҥэ Хаҥалас кытаанах хапсыһыылара бара турар. Айсен Хапырин, Александр Винокуров кэтэһэн олороллор. Кыһыл муннуктан тустар Денис Сивцев хапсаҕай Олоҥхо өрөспүүбүлүкэтээҕи абсолютнай чөмпүйүөнэ, аан дойду кумахха тустуутун үс төгүллээх призера, Сопрун Сопрунов, Роман Степанов бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Алексей Никифоров бирииһин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Иккиэн көҥүл тустуу маастардара. Марк Барашков үс көбүөргэ Хаҥалас хапсаҕайын призера, Аркадий Никифоров бирииһин призера, Иннокентий Халдеев икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Кыайыыны тистэ Саха Республикатын чөмпүйүөнэ Манчаары үрүҥ көмүс призера, спорт маастара Михаил Дедюкин Таатта улууһа. Ыскаверга ыҥырыллаллар 90 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Кинилэр уон буола хаҕылаабыттарыгар икки эргии кэнниттэн алта буолан хааллылар. Спорт маастара Иван Киркорьев Үөһээ Бүлүү, Христофор Христофоров Таатта ыҥырыллаллар. Иван Сильвестров, Дмитрий Шадрин бэлэмнэнэллэр. Валерий Тихонов Сунтаар, Василий Афанасьев Ньурба киирсэ сылдьаллар. Василий Афанасьев үүт баһыллааҕы бастакы турнир чөмпүйүөнэ, 21 сыллаах иккис турнир үрүҥ көмүс призера, Саха сирин икки төгүллээх 2003 2009 сыллардаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера. Манчаары спартакиадатын 19 сүүрбэһис 21 спартакиадаларын үс төгүллээх боруонса призера. 19 сылга АЛРОСА бастакы кубогын хаһаайына. Иван Григорьев Үөһээ Бүлүү уонна өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын боруонса призера Христофор Христофоров Таатта баайаҕата үс көбүөргэ көрсөллөр. Уйбаан Хапсыһыны күөх муннуктан Василий Афанасьев Ньурба кыайда. Аҥырыллаллар Федор Самсонов Хаҥалас, Егор Новиков Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай сулууспатын бөҕөстөрө Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү Бэргиргэ сынньанар, бэлэмнэнэллэр 90 килэлээх ытыктабыллаах кэмитиэт бэтэрээннэрэ Аркадий Потапов, Давыд Уйбанов. А көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста Федор Самсонов Хаҥалас 81 сыллаах төрүөх. Былырыыҥҥы турнир 12 киһиттэн боруонса призера Александр Урумин, Василий Афанасьев кэннилэриттэн уонна Мэҥэ Хаҥаластан Егор Новиков ыҥырыллар. Егор Новиков Мэҥэ Хаҥалас ытыктабыллаах ветеран Ыарахан ыйааһына бэлэмнэнэллэри Аркадий Потапов, Давыд Уйбунов 90 килэлээх ветераннары бу көбүөргэ. Бүгүн барыта алты ыйааһыҥҥа 162 бөҕөс туһунна. Ол кэмҥэ ыскэбэргэ хапсыһыыны кыайда. Саха Республикатын чемпионэ Манчаары боруонса призера Христофор Христофоров Таатта Баайаҕата. Аҕырыллаллар Саха сирин спордун маастара Иван Сильвестров Мэҥэ Хаҥалас, Россия сирин спордун маастара Дмитрий Шадерин орто Халыма, Ньургун Уваров, Килим Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ АКВК кыайда Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Никита Никитин, Дьааҥы, Петр Алексеев, Горнай ыҥырыллаллар. Приготовиться Сосо Тараян Хабаровск, Платон Савинов Верхневлюйск. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Россия спортун маастара аҕыйах хонуктаата Хаҥалас хапсаҕай чемпиона Дмитрий Шадрин ортоҕолума. Аҥарылаллары успуорт маастардара Ньургун Уваров Хаҥалас, Килим Уйбунов Бүлүү. Ыскабергэ бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһынна ветераннар Владимир Киселяков, Александр Урумин ыскабергэ бэлэмнэниҥ. Владимир Киселяков, Александр Урумин. Федор Самсонов былырыыҥҥы түһүлгэ 12 бөҕөстөн боруонса призера 81 сыллаах төрүөх бу көбүөргэ кыһыл муннук уонна Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ баһаарынай сулууспа бөҕөһө Егор Новиков. Манчаары Баһылай 21 сыллаах 21 ыспатыйаатын мас тардыһыытыгар чемпиона, хапсаҕайга республика призера Ньургун Уваров Хаҥалас, маастар Клим Уйбанову кутталлаах балаһыанньаҕа тута сылдьар. Ньургун Уваров хапсаҕайга 19 сылга 80 килэҕэ 20 киһиттэн өрөспүүбүлүкэ оборуонса мэдээлин ылбыта. Саха сирин мас тардыһыытыгар Манчаары Баһылай 21 ыспатыйаата мас тардыһыытыгар чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Бычыттаан бирииһин үрүҥ көмүс призера. Apple Тайман улахан тэрилтэ алмааһы кырыылыыр агран ытыы харахтаах, уран тарбахтаах ууһа. Apple Тайман диэн Саха сирин аан дойдуга аатырдар улахан фирма агранщига Ньургун Уваров. Быһа хапсыһыыны кыайда былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Федор Самсонов Хаҥалас улууһа. Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү Бэргиргэ ыһынньанна. Ыҥырыллаллар бу көбүөргэ 90 килэлээх кэмитиэт ытыктабыллаах ветераннара. Аркадий Потапов, ис дьыала министиэристибэтэ, Давыд Уйбунов Хаҥалас баһаана хараната. Альберт Данилов, Егор Кучуров бэлэмнэнэллэр. Үс төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, республика уһаттаһыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, биир боруонса призера, Саха сирин биэс төгүллээх первый нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта. Манчаары Баһылай икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, сүүрбэһис Манчаары абсолютнай чемпиона Увар Тимофеев. Кыһыл муннуктан спорт маастара Манчаары призера Дмитрий Петухов Уус Алдан кыайбыта. Борис Романов Мега Хаҥалас, Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай ыҥырыллаллар. Алексей Парников, Борис Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ дьэ күөх муннуктан Юрий Заболоцкай кыайда Томпо Боотура. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннору Дьулустаан Попов, мастера спорта Дьулустаан Попов, Никита Валеев приготовится ковер А. Весовая категория до 95 килограммов. Хапсыыны кыайда Российскай Федерация спордун маастара, кумахха тустууга Россия бастакы чөмпүйүөнэ Андрей Аронов. Көҥүл тустууга Россия 2021 сыллаах абсолютнайга үһүс миэстэлээҕэ. Аҥарыллаллар Никита Хабаров, Ньурба, Антон Корякин, Мэҥэ Хаҥалас. Эдуард Максимов, Дьулустан Андреев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирдэ 2021 сылга хапсаҕайга, 2022 сылга көҥүл тустууга Саха Республикатын чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай 21 патриотын боруонса призера Никита Хабаров аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир чөмпүйүөнэ буолан убаһа уонна саха хаһаайына Кини утары киирдэ Россия Саха спортун маастара Хаҥаласка ыытыллыбыт республика чемпионатын ыччаттарга абсолютнай чемпиона, Монтаарга Василий Федотов республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас. Хапсыыны кыайда, көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга спорт маастара республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона буола сылдьыбыт Антон Корякин Булуҥ улууһуттан кэлэн Чурапчытааҕы физкультурнай оҕо спортивнай оскуолатын уонна физкультурнай институт бүтэрбит бөҕөс. Аҥарыллаллар Эдуард Максимов Горнай уонна хапсаҕайга хахай мас тардыһыытыгар хахай спордун маастара Дьулустаан Андреев Ньурба. Кыайыыны тистэ күөх муннуктан Дьулустаан Ноговицын Дьокуускай. Аҥарыллаллар Алексей Панников Горнай, Борис Куйбанов Уус Алдан баһаарынай сулууспатын бөҕөстөрө Александр Семейщиков, Валентин Ноев бэлэмнэнэллэр. Леонид Попов республика призера. Владимир Андросов бирииһин абсолютная. Томпоҕо Юрий Васильев бирииһин абсолютнай чемпиона. Спартак Григорьев үүрбэ биир сыллаах бу түһүлгэ Юрбал киһиттэн боруонса призера. Унтаар хамаандатыттан Кубок хаһаайына, Халдеев бирииһин чөмпүйүөнэ уонна призера, Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера, көҥүл тустууга республикаҕа үһүс миэстэни ыла сылдьыбыта Спартак Григорьев. Леонид Попов эмиэ Саха Республикатын көҥүл тустууга призера. Дьоо кэмҥэ кытаанах хапсыһыы бу көбүөргэ барар. Тустуу маастардара Айаал Анисимов Чурапчы, Игорь Саправеев Нам киирсиилэрэ. Ол кэмҥэ атах оонньуу маастара Игнат Прохоров, хапсаҕай маастара Ариан Гоголевы кытта киирсэр. А көбүөргэ 95 киилэ ыйааһыннаах. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан хапсаҕайга республика призера, успуорт маастара Леонид Попов Таатта улууһа. Михаил Гоголев Уус Алдан, Валентин Слепцов ис дьыала министиэристибэтэ ыҥырыллаллар үскэбиэргэ Филипп Антонов ынньанар, бэлэмнэнэллэр 80 килэлээх ветераннарга үс көбүөргэ Максим Забровскай, Марк Барашков. Аа көбүөргэ хапсыаны кыайда хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Выбор Бакалыров республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона Арьян Гоголев намылуоһа. Аҕырыллаллар атах оонньуутугар Саха спордун маастара Павел Николаев Кэбээйи Мукучута, Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ, Бэргииргэ икки тустуу маастара Сергей Семенов Нам сынньанар. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ 80 килэлээх кэмитиэт ытыктабыллаах ветераннара Николай Попов, Бүөтүр Барашков. Бу кэбиэргэ Айаал Анисимов ис дьыала миниистирин түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 118 киһитин үһүс Республикатын успуорт национальнай көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ маастар мас тардыһыыта, хапсаҕай уонна сахамньы оборуйата Владимир Федоров, Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт Михаил Саввинов, Евгений Мосов бэлэмнэнэллэр. Манчаары чөмпүйүөнэ Александр Урубин күөх муннуктан Манчаары боруонса призера Василий Винокуровы кыһыл муннук хапсыһа дьаллар үс көбүөргэ 2021 сылга пьедесталга кэккэлэһэ турбуттара. Аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при өрөспүүбүлүкэтээҕи 21 турнирга Александр Урумин, Василий Винокуров финалга көрсүбүттэригэр Александр Урумин чөмпүйүөн, Василий Винокуров үрүҥ көмүс призер буолбуттара. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Александр Урумин Нам улууһа. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннук үс көрүҥ маастара Федоров Дьокуускай куорат. Аҥырылар Михаил Савинов Үөһээ Бүлүү баһаана хараҥата Евгений Мосов Ил Дархан управлениета Александр Алексеев, Тимур Васильев бэлэмнэнэллэр. Ыс көбүөргэ киирэллэр Владимир Кишляк Үөһээ Бүлүү, Федор Охлопков Мэҥэ Хаҥалас, Александр Устинов Бэргиргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннор ыс көбүөргэ. Евгений Алексеев, Андрей Аронов приготовится ковер ыс. Евгений Алексеев, Андрей Аронов приготовится ковер ыс. Аат Дархан аатыгар уруйтарыы уонна тута хэрибиэйи тардыы хаҕыланна. Инньэ гынан секретариакка 5000 солкуобай Аркадий Потапов ис дьыала министиэристибэтэ уонна 20 сыллаах бастакы турнир боруонса призера Геннадий Попов республикатааҕы турнирын призера Егор Кучуров Хапсыыны кыайда бастакы турнир боруонса призера Геннадий Попов республикатааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера Егор Кучуров Таатта баһаарнаах хараанатын байыһа Альберт Данилов Ньурба Бэргиргэ сынньанна. Аҥарыллаллар 90 аһыгар үктүүр ыарахан ыйааһыннаах кэмитиэт бэтэрээннэрэ Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү, Василий Афанасьев Ньурба баһаана хараанатын байыастара Валерий Тихонов, Петр Сонов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Ыскабергэ Арассыыйа Саха спордун маастардара Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Антон Корякин Мэҥэ хапсыһаллар, Эдуард Максимов ынньан олорор. Билиҥҥэ А көбөргө хапсыһыыны кыайда Кыһыл муннуктан Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, аҕыйах хонуктаата Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир чөмпүйүөнэ Сергей Семенов Нам улууһа. На ковер приглашается мастера спорта Республики Якутия по Капсагаю Ариян Гоголев Намский Улус, Никита Валеев Агату. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ аҕыс килэлээх кэмитиэт ытыктабыла ветераннара Айаал Ойбонов, Николай Попов. Валерий Савинов Үөһээ Бүлүү баһаардаах харааратын байыһа бу көбүөргэ кыһыл муннуктарын кырыллаҕын Валерий Үөһээ Бүлүү Василий Афанасьев таххан турар. Өссө биирдэ Валерий Савинов ыҥырыллар кыһыл муннуктан. Күөх үйэнэ 13 уоһэттэ сыллардаах ыйааһыныга чөмпүйүөнэ.